tak tumpang urang tak punya. Nan kuri aram bayang taduang kinantan ayam aduan sayo hati jo jantuang nan lain denai haramkan Denai marekan dia, marekan denai sutokan denai suaso dia, suaso denai amehkan hati den kanai kabajuo, hati den kanai kabajuo. Biasanya nan atah tasisiah juo, yo kok cangguang dia tak tumpang urang tak punya. nan kuri aram bayang taduang kinantan ayam aduan sayo hati jo jantuang nan lain denai haramkan Denai kan loyang dia, tapi denai sayang juo dagang tabuang dia, tapi denai cinta juo hati den kanai kabajuo, hati den kanai kabajuo.